Юй? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى، وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد؟ هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو، فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана вай дуьйцур ду Делан пурбанца. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Оха хӀинццалц шуна дийцина долу дийцаршка хьаьжча, Муса-пайхамар дийцара оха. Муса-пайхамар дийцина деллачул тӀаьхьа: كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق, элира АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта хӀара дийцар ма дийцара хьоьга, я Мухьаммад, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан ФирӀавний, цуьнан къоман юкъахь лелларг ас хьоьга дийцар-кх. И санна ма дийцара хьоьга оха хьалха хилла долу, кхин хьалха, цул хьалха хилла долу умматча, Мусал хьалха дуккха умматча ма хилла. Церан дийцарш дуьйцур ду хьуна хьоьга баха. ТӀаккха дӀаволлучу хенахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цул тӀаьхьа Адам тӀера хьаволуш вай, юха Адам дийцар дийцар доделла. Массо а пайхамарши Абул-Башар, адамашши да волу Адам ац, цунна дийцар хьахийна. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дийцар хаза дийцар ма ду иза, цхьанна пайхамарна Ӏамийна а дац, цхьаьнгара цо хьаэцна дац. Делахь а АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен вахьйина царна пайхамар довзийта хилла-кх Муса, ФирӀавн лелла долу дийцар, цу шинна юкъахь эргар. И дийцар шен самукъадаьлча, юха АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша кхин а дийцарш дуьйцур ду хьуна аьлча, юха ала ма аьлла цо, Ӏилмангахь совваккха ма аьлла цо. قل رب زدني علما, Ӏилмангахь хьо совваккха ала аьлча, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шовкъе хилла дела, пайхамар дагахь дерг АллахӀна хаа ма хаьа, Ӏазза ва Джалла, цунна кхин а дийцарш дӀадийца волуш ву иза. Адам пайхамар тӀера, Ӏалайхиссалам, хьаволуш. Цундела бо Адам, Хьава кхоьллинчу хенахь, уьш ялсамани чуьра арадалар, дуьнен чу уьш муха кхаьчча, вай адамаш, вай шадерш, я Мухьаммад, хьо, хьан уммат хьалха хьала Ӏийна долу ша адамаша, вай дуьнен чу муха кхаьчча, довзийча ву цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела, ولقد عهدنا, оха весет дина, чӀагӀдина, тӀедиллинера баха, إلى آدم, Адамана, массо а адамашши да волу Адам вуй, Ӏалайхиссалам, من قبل, кхин хьалха, хӀара хьоьга дийцар дийцаре хьалха а бохург ду иза, массо а, ас хьуна хьалха, кхул хьалха ас дийцина долу дийцаршал хьалха бохург ду доцца аьлча, дикка хьалха цунна тӀедиллина хилла-кх хӀара, ша кхоьллинчу хенахь хуьлийла иза. Муха далахь а, Ӏеламнаха тайп-тайпана къамелаш ду кхузахь. Кхо къовла далийна цара. Кхузахь лууш дерг хӀун ду, хӀинццалц хьуна, я Мухьаммад, хьол хьалха яхана хен чохь тӀедиллина ду хьуна аьлла цхьаболчара. Цхьацца боху хьалха хьоьга хӀинца дийцина долу дийцинаршал хьалха аьлла цхьаболчара, и кхоьллинчу хенахь аьлла. Муха далахь а, кхин хьалха ду-кх Адам кхоьллинчу хенахь хуьлийла, цул тӀаьхьа хуьлийла, маца далахь а, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнга: ولقد عهدنا إلى آدم, оха весет дина, чӀагӀдина, тӀедиллинера цунна, амра дина, Адаман, من قبل, хьалхе, فنسي, вицвелира иза, шен тӀедиллина долу весет. Шен йина тӀедиллина йолу чӀагӀо. ХӀара делахь, хӀара ма делахь, хӀун хуьлу цунна тӀедиллинарг, хӀун хилла? Ялсамани чу иза а цунна, хӀусамнана Хьава, уьш ялсамани чу дахийтина. Цу шинна кӀел хиллера, оцу ялсамани чохь ша дерг даа а да, мала а хьадуьйцур ду-кх ша дерг а. Цхьа а гӀайгӀа, бала хир яц шуна. Делахь хӀара схьа стом ма баа аьлла. ХӀара стом ма баа аьлла. Иза ма баа аьлла болу стол а, шега шуьша цул хьалха а, хӀара АллахӀ Ӏазза ва Джалла Адам кхоьллинчу хенахь, массо а адамаш цунна тӀе а дирзина, цунна сужуда де аьлла хилла, сужудан АллахӀна муьтӀахь хуьлуш, Адаман лерам беш, аьлла цхьаболчара. Дукха Ӏилманчаш чӀагӀдеш дерг ду-кх иза. Цхьаболчара Ӏибадатан сужуд, Ӏибадат АллахӀна бен хуьлуш дац, делахь цунна тӀе а вирзина аьлла хилла боху. Цхьаболчара Адаман тӀе а вирзина, сужуд де аьлча, сужуд тахьийятин ва икрам, цунна лерам беш боху хилла, Ӏибадат сужуд ца хилла аьлла, кхин тайп-тайпана къамелаш. Муха делахь а, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Адаман тӀе а дерзий сужуд де аьлла хилла-кх цаьрга. АллахӀ бохург деш ма ву хьо муьтӀахь хуьлуш. АллахӀна муьтӀахь хуьлуш. И сужуд массара дина хилла иблис доцучо. ТӀаккха и шун мостагӀа ду шуна, ларлолаш цунах, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла хилла, цо бохург ма делаш, цунга Ӏеха ма дайталаш аьлла, и мостагӀа ву тӀелацалаш, فاتخذوه عدوا, вукху аятехь, мостагӀа вина тӀелацалаш аьлла. Цунах теша ма тешалаш, хьайн йисте ма ваккхалахь, цо бохург ма делахь аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна тӀедиллина хилла-кх, весет дина хилла-кх цо АллахӀ Ӏазза ва Джалла Адамага, Ӏалайхиссалам, вай массеран адамийн да волу. فنسي, вицвелира иза. Вицвелар боху хӀун ду кхузахь лууш дерг? Ӏеламнаха ши мазхӀаб ду цигахь. Вицвелар боху хӀун ду? Дала шена тӀедиллина долу весет, шега ма де аьлларг, шега йина тӀедиллина йолу чӀагӀо, иза вицвелар аьлла иштта маьӀна даьккхина, хӀара маттахь иштта догӀу цхьамма, نسيان الذكر, цхьамма хьуна даг ца далар, хьуна дагадогӀуш хилларг юха дицдалар. Важа маьӀна муха ду, الترك аьлла. Шена тӀедиллина дара, иза дан ца дира цо аьлла, иштта маьӀна долу цигахь. ТӀаккха цхьаболчара иштта аьлла, цхьаболчара иштта аьлла, цхьаболчара кхидерг чӀагӀдо, цхьаболчара кхидерг чӀагӀдо. Муха делахь а, цунна хаа хууш, цо и Ӏаддитинехь, цхьаболу Ӏелам, Шинкъитичо муха Дала къинхетам бойла цунах, цо муха олу, бехказло яцара цунна боху, вицвалар бахьана долуш. Бехказло яцара цунна, цундела цигахь лууш дерг вицвеллера, делахь вицвеллера аьлла, цунна бехказло ца елла хилар гойту кху аьлла. Вукху ахь важа тафсире тӀехьаьжча, цигахь цо Ӏаддитар вицвелла ца хилла иза, бехказло хилара шарӀангахьа, вицвелла долу хӀума, ца хууш дина долу хӀума, нуьцкъаш дайтина хӀума, нуьцкъаш дайтина долу хӀума дарий, оцунах хьоьга жоп оьцуш ма даций. Цундела хӀокхо гойту АллахӀа цуьнга бехк баккхара, цо гойту иза цунна бехказло АллахӀа елла ца хилар. Гойту боху цо, цунна бехказло елла ца хилар. ТӀаккха боху хьажал: «ولقد عهدنا إلى آدم من قبل». Оха тӀедиллина дара, весет дина, чӀагӀо йина тӀедиллинера Адамага хьалха. «فنسي», вицвелара, я дан аьлла бохург ца дира цо, я баккъал вицвелара иза. «ولم نجد له عزما». Вайна тхуна ца карийра иза. Шен тӀедиллина долу хӀуманна тӀехь гӀарчӀ лаьтташ ца карийра иза шена боху. Шен тӀедиллинарг кхочушдеш, шега ма де аьлларг ца деш, аша гӀарчӀ аьлла, дагца царна чӀагӀвелла ца карийра шена, ца карийра боху шена. Цундела хаа деза адамана, вай шадерш Адам, Хьава хьаделла ма дуй, вай тӀабиӀат ду иза. Вай, АллахӀа вайна, вай иштта кхоьллина ду. Адам гӀарчӀ аьлла цхьа хӀуманна тӀехь лаьтташ дац. Адам гӀийла ду, «خلق الإنسان ضعيفا», адам гӀийла кхоьллина ду. ГӀарчӀ аьлла лаьтташ делахьара вай къинош дойр а дацара. Цундела цхьа чӀагӀвелла, цхьа массо а хӀума цхьаьнга иштта тайп-тайпана санна хила деза. Массо а хӀума тӀера цхьа хӀума аьллий, дуьне даьтта уьш чекхдаккха деза бохуш. Хуьлу тайп-тайпана хьолаш хуьлу, именно хьайн аьтту болуш чекхдаккха деза. Делахь хилла-кх хьуна цхьа наб кхетта-кх хьуна. Я хилла-кх хьуна цхьа новкъахь цхьа хӀума тӀеӀоттаделла-кх хьуна. Я цомгуш хилла хьо. Кхин тайп-тайпана бехказло хуьлу ма хуьлу адамийн. И къобалъян еза цундела. Вай адамаш ша чӀогӀа дац, вай да Адам чӀогӀа гӀарчӀ аьлла ша тӀедиллинчул тӀаьхьа, ша цунна тӀедиллина долу хӀуманчул тӀаьхьа, тӀедиллина долу хӀуманна тӀехь собаре а волуш гӀарчӀ аьлла ца карийра тхуна боху. Вай иштта ду. Вай иштта ду. Дицлуш ду. ГӀарчӀ аьлла хӀуманна тӀехь лаьтташ дац, адам гӀийла ду. Цундела цхьа нахагара бехкаш бохуш адам хьо хилча, я хьо маца а даьлла хьоьгара ледарло ца йолуш хуьлийла дац. Даьлча хьан да Адам ву, цуьнга иза а ца карийна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, гӀарчӀ а цхьа хӀума тӀехь волуш. Цундела хьоьгара а ледарло, цуьнгара бехказло лууш хила веза хьан бусалба вешин. Цуьнга цхьа хӀума ца нисделлехь, ца нисделла хир ду-кх цунна. Цхьа агӀо ца нисделла хир ю-кх цунна. ХӀан-хӀа, шен дешна тӀехь чекх ца ваьлла, аьллера цо боху, бехкаш ца бохуш. Дош-м ларъе дезаш ду, хуьлу чекхвала везаш ву, аьллачул тӀаьхьа нисло-кх цхьацца хӀуманаш, хӀун дийр ду вай? Дахар ду-кх иштта, гӀийла ду-кх вай. ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة, хӀинца мичахь ца карийра вайна иза, хьадуьйцуш ву иза. Мичахь ца карийра вайна иза, шен тӀедиллина долу хӀуманна тӀехь лаьтташ, гӀарчӀ аьлла. Шега боху ца дира цо боху. Мичахь дара иза, хьадуьйцуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وإذ قلنا, оха аьллачу хенахь цуьнга, оха аьллачу хенахь, وإذ قلنا, дагадаийта хьайна боху пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам. إذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم, оха аьллера маликашка Адаман сужуд де аьлла. Окху аятехь Ибн Таймияс аьлла, цигахь лууш дерг, АллахӀан сужуд цхьаболчу Ӏилманхо аьлла, сужуд АллахӀан бен хила йиш йолуш дац. Цундела кхузахь цунна сужудан АллахӀа деш хилла цо иза, Адаман тӀе а дуьйзина аьлла, цхьаболчу Ӏилманхо иштта маьӀна даьккхина. И дац кхузахь лууш дерг боху. Иштта делахь, إلى آدم эр дара боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Адаман тӀе а вирзина аьлла. Делахь кхузахь لآدم аьлла боху Ибн Таймияс, Дала дуьхьа чӀогӀа. Дала кхетам бойла цунах. لآدم, Адаман сужуд де аьлла. Сужуд Ӏибадат хилла, иза Ӏибадатан АллахӀ ду, делахь сужуд, цунна тӀе а вирзина АллахӀан деш сужуд бохург дац и кхузахь, иштта маьӀна, иштта аьлла цо. Иштта делахь Ӏарбийн маттахь إلى эр дара боху, цунна тӀе а вирзина аьлла. Кхузахь لآدم, Адаман аьлла цо. Цунна сужуд де аьлла боху цо. Ну, муха делахь, сужуд Ӏибадат делахь, иза АллахӀ де аьлла деш ду-кх и боху цо. Цхьа галдаьлла хӀума дац. АллахӀ де аьлла деш ду иза. АллахӀ бохург дара, вай массарна тӀехь ду. وإذ قلنا, оха аьллачу хенахь, للملائكة, маликашка, اسجدوا لآدم, Адамана сужуд де, АллахӀ муьтӀахь хуьлуш. فسجدوا, массара сужуд дира цара, إلا إبليس أبى, иблис дуьхьал делира сужуд ца деш. فقلنا, оха элира, يا آدم, хӀай Адам, إن هذا عدو لك, хӀара иблис дуй, хьан мостагӀа ву хьуна аьлла. ولزوجك, хьан мостагӀа ву, хьан хӀусамненан мостагӀа ву хьуна. ТӀаккха шу шинна доьзална мостагӀа хуьлуш ву и, шу шинна хьан мел даьллачунна а мостагӀа хуьлуш ву иза. Къемат даллалц и бохург ду и. فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Цо даккхане ма доккхийла шу шиъ ялсамани чуьра. Арадалахь шу шиъ, فتشقى. Шу шиъ декъаза хир ду хьуна, декъаза дер ду хьуна шу шиъ. Муха декъаза дер ду? Шу шинна дахар дац, дахар холчу дахар догӀур ду шу шиъ. Шу шиъ ялсамани чохь муха Ӏийр ду, хьажалахь, ша дуьйцу хьуна. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى. Хьо ялсамани чохь мел ву, хьо меца хир вац хьуна. ولا تعرى, хьо верзан хир вац хьуна. Хьан тӀе даа хир ду хьуна, тӀедоха хир ду хьуна. Кхин хӀун ду? وأنك لا تظمأ ولا تضحى. Хьо хьаглур вац хьуна. ولا تضحى. Хьо ӀиндагӀ малхехь висар вац хьуна. Чувоха хӀусам йоцуш висар вац хьуна, ӀиндагӀ доцуш висар вац хьуна бохург ду. Нафакъа диъ хӀуманна тӀехь лаьтташ ду. Юуш ерг, молуш ерг, тӀейогӀуш ерг, чувоха хӀусам. Цундела окху аят тӀе аьлла, Ӏеламнаха зудчунна ахь латтош напакъа диъ хӀуманна тӀехь ду аьлла. Хьо цунна юуш ерг латто езаш ву, молуш ерг латто езаш ву, тӀейогӀуш ерг латто езаш ву, хӀусам латто езаш ву чуяха. И диъ хӀума латточа. КхидӀа дерг тӀехь дац хьуна, делахь а, дича дика а долуш, хаза а долуш ду. КхидӀа дерг. Иштта дахар ду шуна ялсамани чохь шу шиъ. Хьо Дала бохург дан а деш, хьан тӀедиллина долу весет кхочушдеш, чӀагӀо кхочушдеш, хьо Ӏа ялсамани чохь. Мацлур вац хьо, хьаглур вац хьо, верзан а хир вац хьо, тӀейогӀу хӀума а хир ю хьан. Малх арахь виса, малхо вага а вийр вац хьо. Оцу малхона, йовхоно, кӀелваха ӀиндагӀ доцуш, йовхоно зе а дийр дац хьуна боху. فوسوس إليه الشيطان. Васвас дира боху шайтӀано оцу Адаман. Васвас бохург ду даг чу цо хӀуманаш тиссар цо, ойланаш тиссар цо цунна. Къамелаш хуьлийла, къамел дар царна. Кхузахь лууш дерг-кх, къамел дар царний ду аьлла дукха Ӏеламнаха чӀагӀдеш дерг. Цо цхьаъ дийцар царний, даг чу хӀуманаш дисна цунна, и хир ду, важа хир ду бохуша. قال, цо элира: يا آدم, хӀай Адам, هل أدلك على شجرة الخلد؟ Ас цхьа диттан тӀе нисвай хьо, شجرة الخلد. Ахьа, وملك لا يبلى. И хӀун дитт ду хаьий хьуна? Ахьа диттера стом бан ахь, хьо массо а хенахь цкъа а лийр а воцуш вехар ву хьо. وملك لا يبلى, элалла хир ду хьоьга цкъа а дӀадер доцуш. Адаман чу уггар адаман дезаш долу хӀума ду боху иза. Цкъа а вала ца валар, цкъа а дӀадер доцуш долу элалла. Ницкъ беза адаман. Дуккха вахар а деза, ницкъ бан беза. ТӀаккха адаман дезаш долу хӀуманца царний, адамо, шайтӀано васвас ма ду хьуна дезаш долу хӀуманца царний. Хьан дегӀан лаамашца царний. Уггар чӀогӀа долу цунна фитна хир долу хӀума хьахийна цо цигахь. Цкъа а лийр а вац хьо. Элалла хир ду хьоьгахь, ницкъ хир бу хьоьгахь, кхин дерг шадерг хьуна муьтӀахь хир ду хьуна. ТӀаккха кхин хӀун ду? Шайн хууш доцуш долу хӀума дац, цхьа къайлахь долу хӀума ма де аьлла долу хӀума деш адаман хаза хила хета дела. Къайладаьккхина долу хӀума цу тӀекхача адаман чӀогӀа лаьа дела, иштта аьлла боху цо. Вукху аятехь: «ما نهاكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين». Цо хӀунда аьлла хаьий, и стом ма бан хӀунда аьлла хаьий, шу шиннах малик, أن تكونا ملكين. Ши малик хир ду шу шиннах. Я массо а заман, я массо а цкъа а лийр дац шу ши. أو تكونا من الخالدين. Иза бен хир дац хьуна, ай баахь аьлла. ТӀаккха: «فأكلا منها». Кхаьллара цу шинна и диттан тӀе а дагӀа. Ӏеламнаха боху, ялсамани чуьра аша арадаьккхина тхан жожагӀате, иблис жожагӀатехь ялсамани чохь хир ма дац и. Ялсамани чохь ма ца хилли и боху. ТӀаккха васвас муха дина цо цунна? Адам, Хьава ялсамани чохь хилла, цо васвас дина, арадаьккхина. Цхьацца болчара дуьйцу, цхьа текхарге бага а дахана, текхарге хӀулан чу а дахана, текхарге хӀулан дистхилли, шадерг исраилиятех ду, ахьлу китаби дийцаршех. Жуьгташи, жӀарни тӀехь болчеран, церан жайнаш чохь галдаьхна долу, жайнаш чохь долу дийцаршех ду, церан тӀетовжийла долуш хӀума дац цигахь. Цхьа дуьхьал догӀуш дац аьлла Ӏеламнаха. Уггар ялсамани чуьра ара а ву цу шимма къамел дина, цо къамел дина хила там болуш ду цигахь. Боху цара. Хила йиш йолуш ду иза. Ара а ву. Ялсамани чуьра ара а цо къамел дина хила йиш йолуш ду цигахь. ТӀаккха шолгӀа дерг хӀун ду? АллахӀ Ӏазза ва Джалла иштта цунна хьикмат хила йиш йолуш ду иза. Ши чохь долуш а цу шинга и, АллахӀа шен хьикмат царна и цу чу а дигна, цу васвас дайта, иза АллахӀа хьикмат хила йиш йолуш ду. Цундела цигахь цхьа а цецвала ма ду. Муха делахь динарг цо и васвас. АллахӀа лиънарг и васвас дан. Къуръан чу хьабохуш долу дела. قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. فأكلا منها, кхаьллара цу шиммо. Ма баа аьлла болу и стом тӀера, диттан тӀера и стом кхаьллара цу шиммо. ХӀун хилла? فبدت لهما سوآتهما. Церан бехк меттигаш гучуелира боху цунна. ХӀинццал тӀаьхьа духар хилла, къайлаяьккхина хилла боху цунна бехк меттигаш. Вовшаха, цу шинна гур доцуш. فبدت لهما, и стом баарца царна бехк меттигаш хьагучуелира цу шинна. وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Доладелира уьш гондахь мел долу патарш шайн дегӀа тӀе летош. Иза адамийн фитрат ю, адам дерзан лелалуш дац. Ӏарбоша Ӏовратехь кхузахь سوآتهما, سوءة олу цара, سوءة. И эхь бохург ду церан سوءة. سوءة бохург хӀунда, бехк меттигах эхь хӀунда олуш ду цара? لأنه يسوء النظر إليه боху. Стагана иза бехк меттиг адамиг гича, берзан цӀе адам гича, цуьнга стагана адам хьажалуш дац цигахь, эхь хета боху цунна. Нехан адамиг хьажа а ца ло иза, дерзан цӀе адам гича хьуна. Новкъа хуьлу цунна иза. Нахана дегаза хета иза. Иштта адама шена новкъарло до, новкъа до бохуш, верзан цӀена хилча ахь, хьо сурт хӀоттича, хьуна тӀе бедар йоцуш, хьан нахана юккъехь висча мел чӀогӀа холчу хӀуттур вара варий? Цундела ша хьажа ца ло иза, и шега хьажийта ца лаьа. Шега хьаьжча а новкъа догӀу цунна, ша хьаьжча а новкъа догӀу цунна, шена гича. Иштта цӀена долу адам дуьйцу цо иштта. Амма дӀа цхьа фитрат галъяьлла долу. Кхетама Дала ша кхуллучу хенахь, ша кхоьллина волу хӀуманна тӀера дехьабойла болу тхо керстанахьа, Европехь берш уьш ца буьйцу вай, царна бен а дац. Уьш вай цӀена адамаш дуьйцу. ЦӀена адама дерзан адам гича, цуьнга хьажалуш дац. ЦӀена адама ша верзина хилча, нахана юкъахь лелалуш вац. Цундела цӀенах мел хуьлу а стаг дӀахьулвелла хуьлу, боьрша стаг а хуьлу, зуда а хуьлу. Цундела нагахь вай зударий вай берзан бовлуш буй, хӀуманаш тӀелетта хуьлуш, яцлуш кхидӀа, и вайна юкъахь мегаш дуй, вай АллахӀа вайна тӀедиллина, чуйиллина цӀаналла юй, фитӀра юй, цу тӀе вай галдовлуш хила гой цо. И иштта боьрша наха а тахана, хӀуй цо цхьа футболкаш тӀе ю, охьатаьӀча буккуш, хьалатаьӀча гайгуш, там, тӀелетташ, хӀокхул мажа а йина, ваша, брат, бусалба ваша хир ву, хӀокхул мажа а йина, цхьа тӀелеттах, хача а йохьана, цхьа, иш уьш ваттеш тӀехула тӀе. Юха футболка хир ю, гайгуш. Иза там бац иза, и фитӀра тӀера дехьавалар ду иза. Иштта зудий тӀелетта хӀуманаш боху, уьш дуьйцуш а дац вай. Зудий хаза кхоьллина ма бай. «ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها», шайн хазаллаш гучу ма йохийла цара, гучуяьлла йоцург юьхь-куьйгаш аьлла Ӏилма. Цундела Адам, Хьава шаьшшинна Ӏоврат гучудаьллачунна, цаьршинна дерзан деллачунна холчу хӀоьттина. «فطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة». Ялсамани чохь мел долу патар да тӀелеташ, тӀелуш, къайладахьаш, шен Ӏоврат къайладаккха хьаьжна долуш хила баа ши. Кхин цхьанна гуш а да, вовшах гуш бен дац хьуна ши. Вовшах гуш долуш хала хилла-кх цу шен, дерзан лелуш ца хилла-кх ши. «وعصى آدم ربه فغوى». Ӏеса хилар Адам шен Дална, шен Делан. Ӏеса хилар, «فغوى», нийса некъа тӀера галвелар иза. Ма баьа бу, стом баьа бахьана долуш. «ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى». Цул тӀаьхьа АллахӀа хьакъаста цӀанвина, хьакъастина, шен хьакъастина лай вира цунах, и гӀалат цуьнга даьллачул тӀаьхьа. «فتاب عليه», цуьнан тоба къобалдира, «وهدى», нийсвира иза. Адама гӀалат дала йиш йолуш дуй? Ду. Мел чӀогӀа дика стаг валахь, уггар пайхамар ма вара. Пайхамара цуьнга гӀалат даьлла-кх, къахьарчина-кх цо. Къахьарчинчул тӀаьхьа ша хьарчина долу къан дохко ваьлла. Холчу хӀоьттина, Алла, Деле тоба деш, и вирзинчул тӀаьхьа, тӀаккха Алла Ӏазза ва Джалла и къинойх и дохко ваьлла, тоба дина волу дела, хьал хиллачул а кхин чӀогӀа тави цо, хьахаьржира цо иза. Шен пайхамар вира цо цунах, хьахаьржира цо иза. «فاجتباه، اصطفاه واختاره», цӀанвина, хьакъаьстара цо, хьахаьржира цо и бах. Адам ду бах иштта. Хийла адамаш цо къинош ца хьарчучу хенахьа, ша ламаз, мархаш, шех тамаш беш лелаш хила там бу. Со цхьанний хӀума лачкъош вац, со цхьанний хӀума тӀекховдуш вац, со харц лелаш вац, со молуш вац, кхидерг деш вац бохуш, шех тамаш беш хила там бу. Амма адамо шегара гӀалат долий, цхьа къа долий, хӀинццалц ша вешан хила воцуш волу, иштта наха до аьлча, цец юьйлуш хила волу. ТӀаккха оцу меттехь адама Ӏазза ва Джалла хаьа цунна, АллахӀ шен къинхетам бинчу агӀониг бен чӀогӀа вац. Шен дегӀан мах хаьа цунна. ТӀаккха сих ца ло иза. Нахана хӀуманаш дийца сих ца ло. Нахе бехкаш бан сих ца ло. Нехан коча дӀа а веза, шен коча воьду иза. Шена тӀехь болх бо цо. Соьгара оццул хӀума даьлла волу, со хӀинца нахе хӀун дуьйцучохь, нахе хӀун бехк бохучохь ву со. Хьуна цхьа стаг гахьа, массо а нахе бехкаш бохуш, цец ша хӀинца ялсамани чу хьакхаьчча санна, ша цхьа цӀена хеташ, и хаа ду хьуна. И хьуна хаа ду хьуна, и стаг даггара луьйш воций. Даггара луьйш воций хаа ду хьуна, хӀунда аьлча къа ца долуш вац хьуна иза. Нахана гӀийбат ца деш и хир вац, нахана вон ойла ца еш и хир вац. Я цхьа гӀа ца, хьарам цига ца хьош хир вац. Иштта дац адамаш. Вай да Адамагара даьлла гӀалат. Я доцург дуьйцуш ву хьуна иза, я доцург дуьйцуш ву хьуна. Я доцург дуьйцуш хилар гойту хьуна цо, кхин хӀума ца гойту хьуна. Иштта къамел долуш волу тӀаккха. Нахе бехкаш бохуш валахь. Доцург дуьйцуш хилар гойту хьуна иза. Амма пайхамарш иштта ца хилла. Шайгара гӀалат долий хууш, даккхий къинош ца хьаьрчахьа, гӀалат долушехьа, нахаца къинхетаме хилла уьш. Нахана бехказло луш хилла пайхамарш. Пайхамар ма: «ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Хьо хиллехьара шога кӀорш бевлуш, шога дог долуш, хьан гондахь бойтур ма бара уьш. «فبما رحمة من الله لنت لهم». АллахӀан къинхетам хьайх бар бахьана долуша, кӀеда хилар хьо хьайн асхьабашца. «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة». Ахьа Делан дине кхайкха хьикматца. Хьекъалца массо а хӀума шен-шен метте долуш. والموعظة الحسنة, хаза хьехаршца. Цхьацца болу наха олу, хьо массо а нахах, массо а нахана дика хила гӀерташ ма ву, хьо массо а нахана цхьа кӀеда дуьйцуш, важа дуьйцуш, цхьацца волу нахана иштта мел кӀел дӀа ца аьлча ца кхеташ хуьлу, юьхь йоккхуш ца аьлча ца кхеташ хуьлу боху. ХӀа, ас сайна луъу дела дуьйцуш дац иза. Соьга Дала дийца аьлла дела дуьйцуш ду иза. ادع, ахь кхайкха Делан новкъа, بالحكمة, хьикматца, والموعظة الحسنة, хаза хьехаршца, хаза хьехамашца, Ӏиттарш ма е, бехк ма баккха. ИбрахӀим-пайхамарс мушрик нахаца ша къамел дечу хенахь хӀун олуш: «وما أنا من المشركين», со мушрик вац олуш хилла цо. Шу мушрик ду ца аьлла. Шу мушрик нах ду ца аьлла, «وما أنا من المشركين» бохуш хилла цо. Кхана тӀаьхьа уже ша цаьрга даӀват дина, дог диллинчул тӀаьхьа, тӀаккха аьлла цо. Цунна тӀаьхьа, «إنا براء مما», тхоьга со гена ву аша Ӏибадат дечарах массарах. Амма даӀват дечу хенахь, дине кхойкхучу хенахь нахаца кӀоршаме хуьлуш ца хуьлу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ца хилла иштта. «وكان بالمؤمنين رءوفا رحيما», вара и бусалба нахаца кӀеда, къинхетаме. Цундела, «الراحمون يرحمهم الرحمن». Къинхетаме берш буй, царах къинхетамечо къинхетам бийр бу. «ارحموا من في الأرض», латта тӀехь болчаьрца къинхетаме хила, «يرحمكم من في السماء», боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Стигалахь верг вуй, и хир ву шуна къинхетаме. ТӀаккха: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Хьо вахийтина ма вац массо а Ӏаламашна къинхетам беш бен. Пайхамар АллахӀа ша: «ورحمتي وسعت كل شيء». Сан къинхетам массо а хӀуманна кхочуш бу. Ша вуг тӀеетта вай, массарна тӀеетта. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай нах жоьжахати чуьра арабаха. Цу чу ца бахийта. Наха боданера нуьрибиг, ширкан юкъера, куфран юкъера, Ӏесал юкъера, боьхал юкъера кӀелхьарбаха ваийтина вац. Чу кхийса ваийтина ма вац иза. Шу оцу садолу хӀуманашехь тера ду шу аьлла, буьйса цӀа латийча, оцу цӀе тӀе а лелхаш, йогӀу-кх со, шуна тӀехьара дуьйна, шу тӀехьара, шу бедарш тӀера хьаийзо шу ша баха. Шу цу чу ца дахийта. Иштта хила веза шу бусалба стаг, мутаӀелам иштта хила веза шу, даӀи иштта хила веза шу, пайхамарга масал эца дезаш ду цо. «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», дан ма дара шуна пайхамарех хаза хилла долу масал. «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Цо хьадеънарг хьаоьцийла аша, цо Ӏаддитта аьлларг Ӏаддитийла аша. И ду иза, хьайна дезарг ма деца, хьайна дан дезарг де. والله تعالى أعلم. Цундела, «ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى». ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо къахьарчийначул тӀаьхьа. Къахьарчийначул тӀаьхьа цо тоба къобалдина хьахаьржира цо, хьакъастийра цо и. Шен дукха везаш волу лайшех бира цо иза. Иштта хила йиш йолу цу хийла стеган къинош хьаьрчийначул тӀаьхьа, дохко ваьлла, тоба динчул тӀаьхьа, ша хьалха хиллачул а шен дегӀан маха а хиъна, АллахӀана дохко вуьйлуш, цунна къинош гечдар доьхуш, ша нисвар доьхуш, цундела Ӏеламнаха олуш хилла, хьо паргӀат ма валалахь. Цхьа а вац хьуна вай ларйина, къинах ларйина вац хьуна. Цхьа а вац хьуна галваларх ларйина. Хьо кхоьруш хилалахь галваларх, кхоьра а кхоьруш лелавеш ву хьо. ИбрахӀим-пайхамарс оццул чӀогӀа гӀорчӀ хилла волу и шен дин тӀехь, тавхьид тӀехь хилла волу: «واجنبني وبني أن نعبد الأصنام». Со а, сан доьзал а цӀушна Ӏибадат дарехь лардехьа тхо, баьхна цо. «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك», баьхна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀай дегнаш дӀасакхуьйсуш верг, дӀасакечдеш верг, сан дог хьан дин тӀехь латтаде. ТӀаккха «فتاب عليه وهدى», тӀаккха нийса новкъа тӀе нисвира вай баха. ТӀаккха элира баха: «قال اهبطا منها جميعا». ТӀаккха цу шинге элира баха: «ХӀа, жоьжахати чу арадаьлла, дуьне латта тӀе гӀо», аьлла. Кхузахь лууш дерг хӀун ду аьлла? «اهبطا», шинге хьаьнга беш бу кхайкхам? Адамга, Хьавага буй кхузахь беш бу кхайкхам? Цхьаболчара и дуй аьлла. ХӀа, кхузахь лууш дерг, «اهبطا» аьлча, Адамаги, Ӏалайхиссалам, иблисаги аьлла баха. Шу шиъ латта тӀехь хир ду шу шиъ. Адама, цу майра, Адам хьахийча, цуьнан хӀусамнана Хьава, цунна тӀаьхьа, цунна долу хьукам ду цунна аьлла. Кху хӀун гойту хьуна? Зударша шайн майро деш дерг до. Дукха хьолахь. Дукха хьолахь майрачо бохург до цо. Цундела стаг ву зударшна тӀехӀоттийнарг. «الرجال قوامون على النساء». Берш нах бу зударшна урхалла дан тӀевиллинарг. Зуда шен, цуьнан пӀенда кхоьллина йолу де, цо бохург до цо иза. Зуда хьалха а яьккхина, хьо цунна тӀаьхьахӀоьттина валахь, хьан гӀуллакхаш чӀогӀа галдаьлла хьуна, чӀогӀа эшаме хилла хьуна. «لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة», пайхамарс ма аьлла, декъала ца хилла къам шен балха зударшна кара дӀабелларг аьлла. Абу Бакрас ма аьлла, Абу Бакра, Кхиниг ву Абу Бакр Сиддикъ вац кхин. عصمني الله بحديث سمعته من رسول الله. Цуьнан пайхамарегара суна хезна долу хьадис дац, цо чӀогӀа пайда белира шен аьлла. ХӀунда аьлла, кхана Ӏели МуӀавия тӀемаш бечу хенахь, Ӏайшат царна арабевлла, ТӀалхьа, Зубайр, дуккха асхьабаш арабевлла, арабевлла бан хилла уьш маслахьат дан, Ӏелана МуӀавия юкъахь. Цаьрца ара ца велира ша аьлла, пайхамар хӀусамнана, хӀусамнана, пайхамар хӀусамнана елахь зуда йолу дела, оцу хьадисана пайхамар тӀе а тевжина, цунна тӀаьхьахӀоттина ара ца велира ша аьлла. Цундела церан тӀом бина вовшах байина-кх цара цигахь, и маслахьат дан бахьана болу. Цу юкъе ша ца вахана, хастам, АллахӀ ларвина ша цу фитнах аьлла цо, хӀунда аьлча хьадисана тӀе тевжинера ша аьлла. Маца аьлла и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, персо паччахь велха, цара велха хилла аьлла хабар кхаьчна пайхамар. من الذي ولوا аьлла, мила ву цара тӀехӀоттийна тӀаккха аьлла. ХӀинца мила ву церан паччахь аьлча. ولوا بنته аьлла боху, цуьнан йоӀ хӀоттийна-кх аьлла. لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة аьлла. Шайн болх зудчуьнгара дӀабелла болу къам декъала ца хилла аьлла. Цундела Адамана долу хьукам делла Хьава. Цундела шу шиъ Адамий, иблисий ду кхузахь лууш дерг, اهبطا. Кхин Ӏеламнаха кхидерш аьлла кхузахь, делахь а дукхачара чӀагӀдеш дерг ду-кх. قال اهبطا, охьадоссал хӀинца ялсамани чуьра аьлла. جميعا, шадерш аьлла. بعضكم لبعض عدو. Шу дуьнен чохь шу вовшах мостагӀа долуш хир ду шу аьлла. Адам тӀаьхье, иблис тӀаьхье. Делан тоба, Адам тоба, шайтӀан тоба, иблис тоба. فإما يأتينكم مني هدى. ТӀаккха боху адамашка боху, соьгара нийса некъ шу кхочур бу, кхачахь. Кхочур бу шуна, пайхамарш богӀур бу шуна. فمن اتبع هداي, шуьга хийла нийса некъ кхочур бу, ас хийла пайхамарш бохкуьйтур бу шуна, цаьрца жайнаш дохкуьйтур ду шуна. فمن اتبع هداي, ас баийтина, соьгара шена кхаьчна болу нийса некъ буй, цунна тӀаьхьа возий цхьаъ, цо бохург дой, فلا يضل ولا يشقى, тилла а лур вац хьуна, я дакъазвер вац хьуна. فلا يضل, дуьнен чохь тилла лур вац, فلا يشقى, эхартахь дакъазвер вац аьлла. Цхьаболчара иштта аьлла. Цхьаболчара муха аьлла Ӏеламнаха, дуьнен чохь тилла лур вац, дакъазвер вац, эхартахь дакъазвер вац, тилвеллачарах хир вац аьлла, иштта маьӀна даьккхина. Цундела хьовсалаш, ялсамани чохь паргӀат Ӏаш хилла-кх вай. Да а ца дезар, яа яр, мала яр, хӀусам яр, тӀейогӀа яр. Эцу метта Адамагара и гӀалат далар бахьана долуш, дуьнен чохь, цо аьлла, فتشقى, хала дахар хир ду хьуна, ша бохург ца дахь. ХӀинца вай массо а хенахь яа лаха еза, мала лаха еза, тӀейогӀа лаха еза, чохь Ӏен лаха еза. Ша адамийн сингаттам хӀун ду? Ша маца валан кхоьруш, шен чу хӀусам ца хилан, хӀусам гулъян гӀерташ, дерриг дахар дӀадоьду кхин хӀусаме гӀерташ. Даималли тӀедогӀий ца хилча. Массо а адамийн шен бала хӀун бу? Ӏаьнна тӀедеъча, аьхка тӀедеъча тӀедогӀу хиларий, яа хӀума хиларий, чувоьлла хӀусам хиларий. И бу-кх, и бу-кх вай бала. Цундела оцунах маьрша хир ду вай, дуьнен чохь Дала бохучун тӀехь чекхдевлла, эхартахь ялсамани чу кхача лекха лучу АллахӀа кхачадойла вай цига. والحمد لله رب العالمين. ХьаьжцӀа хаттаршна жоьпаш далар дерза ду вай. Зрение баш аьлла яц вай, алхьамдулиллахӀ, шайн хаттар. Брат, насчёт сафара расскажи, сколько дней можно делать намаз, какое расстояние, сколько дней можно делать сафар. Я же говорил обо всём. У меня вот даже рилс есть насчёт этого. Ахча чу хьаьжча, жал, брат, ахча чу хьаьжча, ас дина публикацию, мусафир аьлла, цу тӀе и ладогӀа цунна. Ма цигахь аьлла дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг. Юха тӀаккха эр ду аса алар. Хьо воьдуш волу меттиг 84, 85 километр гена а хила езаш ю иза. Цхьаъ. ШолгӀа. Хьо Ӏаш волчу юьртара араваьллачул тӀаьхьа, дӀаволалахь, ламаз дац де тӀедоза. ДӀакхаьччул тӀаьхьа, ахь цигахь кхо де бен дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг ду шуна, кхо де бен доккхуш дацахь, чу воьду де, араволу де лоруш дац, чохь кхо де бен доккхуш дацахь, цигахь дац деш тӀедоза йиш ю хьан. Чохь цигахь дӀакхаьчча кхаа дийнахь сов доккхур долуш делахь, тӀаккха хьан хенахь де, дац а ма де, тӀе а ма оза. Нагахь санна хьо цига дӀакхаьчча, хьуна цигахь маса де доккхур ду ца хаьа, цхьа хӀума чекх ма даьлла дӀаваха гӀерташ ву хьо. Цигахь ахьа 10 шо даккхахь ламаз тӀедоза деш дац де йиш ю хьан. Хьо цигахь неясность хьан елахь цигахь. Сацам хьан цигахь хила бацахь, хьо мел Ӏийр ву, тахана кхана вовшах Ӏаш валахь. ТӀаккха цӀа вогӀучу хенахь, новкъахь дас деш тӀетухуш хьан вогӀу хьан юьрта чохь кхаччалц, хьо гӀалахь валахь, хьайн гӀала чохь кхаччалц. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Азан дина деш доӀа дарх лаьцна. Азан динчу деш долу доӀа ду-кх: «اللهم رب هذه الدعوة». Дуьххьара азан дечу хенахь пайхамара хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول». Шайна азан деш муаззин хазахь, цо олларг алаш: «الله أكبر، الله أكبر», олий, ахь цуьнга: «الله أكبر، الله أكبر». Иштта дӀавоьду, «حي على الصلاة، حي على الفلاح» олучу хенахь: «لا حول ولا قوة إلا بالله» олу. ТӀаккха азан дина волий, тӀаккха хӀун до: «اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد». И доӀа доккху массара. ХӀораммо и доӀа до. Азан дешчо а дийр ду иза, азан ладугӀуш волчо а дийр ду иза. Массара ша-ша и доӀа дой, дӀадерзадо иза. Мухьаммад, ва Ӏалайкум салам, Мухьаммад умматан юкъе вогӀу мила ву баха цо? Иман диллинарш бу цуьнга юкъе богӀурш, я ша верг ву пайхамар веанчул тӀаьхьа? Ӏеламнаха ал-уммату даӀва, умматул иджаба олий, шина декъе доькъу цара иза. Уммату даӀва ша берш бу цигахь, цу Мухьаммад уммат аьлча, пайхамар веанчул тӀаьхьа массо а наха пайхамар бохург дан дезаш болу дела. Уммату даӀва ду иза. Умматул иджаба цунна жоп делларш бу. Делахь а пайхамар уммат аьлча, цигахь хӀора хьоле контекстиг хьажа веза цигахь. Муха дан пайхамарца доӀа дечу хенахь цигахь кӀел бохурш, цо бусалба нах бен бац. Сан уммат, сан умматан сагатдеш вай. Амма цо цхьа дин, цо цхьа хӀума де олу, ма де аьлча, цигахь лууш верг ша верг ву. Пайхамар веанчул тӀаьхьа массо а адам ду цу юкъе бохуш. Цара бохург дан дезаш ду, тӀелаца дезаш ду. Валлаху аӀлам. Ас дийца ма дийца, урокехь ла ца доьгӀна цо. А урокехь ладоьгӀна хьан хаттар хир дац, Адам, Хьавас, Иблис муха нисделла. Вай дийца ма дийцара, урок ма ю, дӀайоьдуш ма яра. Вай дийцара, цигахь ара, ялсамани чуьра арахь мохь бетташ хила а тарло цигахь. Я АллахӀ хьикмат хила йиш йолуш ду, и цу чу, цу шинги, и цу чу кхачар бац вай. АллахӀ хьикмат, уьш шиъ зерахьам. Уьш шиъ зерахьам. Иштта цхьа а цигахь цецвала хӀума дац, АллахӀ ницкъ ца кхочуш хӀума ма дац. Амма и дӀогара цхьа текхарги бага дахана, цу чухула и текхарг ӀийгӀа, и цхьа чоьхьа яьлла, иштта къамел дина бохуш, и цхьа бух бохуш, тӀетовжийла йолуш деана хӀума дац цигахь. ПӀераскан, ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам. ПӀераскан дийнахь доӀан жоп луш цхьа сахьт ду, муьлхха хен чохь ду и сахьт? Муьлхха хен чохь ду и сахьт? Аса хьокъехь хьадеа масийтта хьадис ду, цундела цхьаболчара малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, маьркӀажа хан хиллалц дукхахболу Ӏеламнаха иштта олу иза. Цхьаболчара имама хутбан тӀехь хутба деш волчу хенахь, и ваха ву цигахь, шина хутбан юкъахь. Аса ваха хиъначу хенахь, аса метта юкъахь ду аьлла иза. Доцца аьлча, дика дика ду, имам хутба бечу хенахь, ваха ма хиъна, аса юкъахь доӀа де, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, маьркӀажа хан тӀекхаччалц, аса юкъахь де, ши меттиг доӀа ца деш ма ялийта, ши ирйон юкъа йогӀуш, иншааллахӀ. Куьйпаш эбан дан дезаш дуй и коллективно? Мичахь дан дезаш ду иза? Мичахь боху теша? Укхо боху, Ахьмад, ша аренца болх беш стабильно баха. ХӀинца лардеш дерг ши де дара ша баха. ХӀинца ахь диъ де сов хан йоккхуш аьлча ша ца кхета боху. Хьажалахь, хьо вахана цхьа метте. Ши де дац, Ӏала, кхо де ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхо де. Цунна хьадис тӀера хьаэцна ду цара, Маккахь кхаа дийнахь бен ца Ӏийний, хьадисехь ша дӀавур вега, кхо де бен ма Ӏе. Хьо чу воьду де лоруш дац. Хьо чу вахана, хуьлуьйту хьо чу вахана воскресенье. Лоруш дац. Понедельник цигахь Ӏаш ву, понедельник, вторник, среда Ӏаш ву, четверг дӀавоьдуш ву-кх хьо. Хьо мусафир ву-кх, дац дан йиш ю-кх. Амма хьо четверг дӀавоьдуш вац, четверг сецо-кх хьо, диъ де доккхуш ду-кх ахь. ТӀаккха уже диъ де хьан цигахь доккхур далахь, кхоччуш дийр ду ахь ламаз. ХӀинца кхеташ, нохчийн мотт бу ас буьйцург. Дин чуьра ара хӀун къа латийша волу? Дукха ду дин чуьра ара волуш долу хӀуманаш, дуккха ду. Ширк дича волу, Дала, пайхамар бохучунна реза ца хилча волу, ва дукха хӀуманаш ду. Пайхамар лийча волу, АллахӀ лийча волу, وقالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم. Дин чуьра ара волуш долу дош элира цара. Керстанал дира цара иман диллинчул тӀаьхьа. Дукха хӀуманаш ду, цхьа Ӏилманах ду, навакъидул ал-иман олу цара, иман духуш долу хӀуманаш. Дуккха хьадаьхкина цхьацца болчара уьш. ХӀинца ош дийцина вер вац вай ша. Азан дина ваьлча, коллективный доӀа дан деза аьлла деана хӀума дац. ХӀораммо ша-ша деш ду и доӀа. Ва алейкум салам. Хаважи, Хаважи, ва алейкум салам. Мукъочу хенахула массо а хенахь, ас ма-аллара, со массо а хенахь адамашна тӀе вахар ца хуьлу, мархи баттахь хуьлийла, хьаьж дечу хенахь хуьлийла, иштта бен. Адам дезаш, деш ма ду адам. Ӏилма ца Ӏамийча ца долу, Ӏилман хан еза, шайла хан дӀаяла еза. ТӀаккха массо а адамашна охьахиъча со вер ма вац, вай цӀера хьа мел веана адамаш царна. АллахӀ дуьхьа дукха дезаш шу, АллахӀ шуна пайда хилийта лаьа, укх чухула ас беш, сайн далуш укх чухула дагӀаьтташ волу со, иншааллахӀ, пайда хир бацара те бохуш. Амма бехк ма баккха цхьаммо. Ваша, ассаламу алейкум, из ГӀалгӀайчу. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Ай гӀалгӀай вай братиш ма бий. Ца дукха накъостий бу ГӀалгӀайчуьра. Набахти чохь волчун чуьра араваллалца мусафир ламаш дан йиш хуьлий? Ӏилманах цигахь хан шина декъе йоькъу, нагахь цунна хан тухаза елахь, хан тухур ю, яц кегучу меттехь мусафир хуьлу олу цара, амма цунна хан тоьхна яьлча тӀехь мусафир ца хуьлу олий. Мусафир ца хуьлу, шен хенахь ламаз деш, Ӏийр ву иза, хан тоьхна яьлча тӀехь. Амма цхьа хӀума ду, хьуна цхьацца болу меттигашкахь хуьлу и ламаз дан цу чохь хала долуш. И тӀехӀиттина болчохь ца дойтуш, массо а хьуна лиъча хан ара ца волуьйтуш, эцу меттехьа тӀетӀоза дан йиш хир ю цунна. Иштта холчу хьолехь валахьа, делкъе малхбузе тӀетӀозур ду цо, я делкъе хенахь дийр ду цо, я малхбузе дӀатуттур ду цо. Иштта маьркӀажа, пхьуьйра тӀетӀозур ду цо, дац ца деш. Иштта хьал далахьа. АллахӀа маьрша догӀийла, АллахӀа паргӀат догӀийла. Если он работать поехал, то он же, как обычно, разницы нету, работать, не работать. Главное, чтобы он поехал не за харамным. Если поехал, чтобы за харамным, там, сакъера вахана, или цхьа мала вахана, кхидерг дан вахана, тӀаккха цунна цхьа а дац дан мегаш дац, цхьана дийнахь вахана, 10 дийнахь вахана. Амма ша воьду меттиг хьанал некъ вахана, кхин болх бан вахана хуьлийла, я Ӏилма Ӏама вахана хуьлийла, я цхьа хьашт хуьлийла цунна, муха делахь, хьарам дан вахана мел воцу цунна дац дан тӀетӀоза дан йиш ю цунна, мусафир мел ву иза, валлаху аӀлам. Салам-маршалла ду, Ӏалар эвлар, Ӏалар эвлар вежаршкара салам-маршалла хьаийца кхой. Вела бу цигахь сан дукха накъост. декхар шега сиха хьадоьлуш дацахь, и декхар ахча вовшах а дан, дӀадала йиш юй шен боху, я вовшах кхетта дӀа а луш Ӏан везаш аьлла. Вовшах тоьхна сразу дӀадала дезаш аьлла, я гулдан хӀинца дӀадала дезаш аьлла, я вовшах кхетта дӀа а луш Ӏан везаш аьлла, хӀун ду шен тӀехь? Цигахь цо шен тоьхнал хен чохь дӀаделча ваьлла иза. Хьалха хьаэцахь, цо реза волу хьалха дала мега, цхьаберш реза ца хуьлу, иштта жим-жим хьадала. Шен цунах хӀума ца хуьлу олу цхьацолчо. Цхьацолчо гулдан дина хьада олу. Муха далахь а, цунна тӀаьхьа дерг ду, тӀекхаьччул хан юй, барт дуьхьа, барт муха бара аьлла, барт ма бара хир ду иза. Бин барт бацахь, хан, окху хан шо даьлча хьалур ду аьлла, шо даьлла собар дина, хьала кхин а хьалхе дӀадала йиш ю, дӀадала йиш ю, хьалдаккха. Оцу шо ма кхаьччахь цунна дӀалур ду-кх иза. ИншаАллахӀ. Квартираш брокер. За. Квартираш йохкар, юкъа лелаш берш буьйцехь, хьолчик хьа риэлторский контора хуьлу, хьоьга квартираш дӀайохка волу. ТӀаккха ахьа оьцуш берш лох, юха хьаьнца тӀе цхьа хӀума йоккхуш. Уджрату Ӏала далала олу Ӏилманаш, иштта кегий доккха цу тӀе меги ца меги аьлла. ТӀаккха дуккха Ӏилманаш магадеш хӀума ду иза, тӀе йоккхуш йолу билгал хьайца, тӀе йоккхуш йолу билгал йолуш шаьш бина барт болуш хӀума делахь цигахь. Ва Ӏалайкум салам. Пистаган дан цхьа а дарба дуй те дуьнен чохь бахарх, ша цхьанна хӀуманна хьакъ ца хеташ, я семьяна? Пис хилара, пис хилари, кхоьруш хилари, боьрша дагахь уггар чӀогӀа цуьнгахь товш доцуш долу нишан ду иза. Пис хилари, кхоьруш хилари. Комаьрша хилари, майра хилари, стагехь эла веш хӀума ду иза. Тхан шаӀиро ма аьлла: «لولا المشقة لساد الناس كلهم، الجود يفقر والإقدام قتال», аьлла. Хало яцахьара, массо а наха эла хир ма бара аьлла. Эла хилам ши хӀума деза боху цо. Комаьршалла еза, майралла еза. Но цхьамма хаалахь, комаьрша хиларо даьхни кӀезга до хьуна, майра хиларо дӀа а кхалвон наггахь бац. Иштта хӀума ду. Цундела АллахӀа Къуръан чохь дика бийцина бац пис болу нах. Комаьрша нах, массо а хенахь Делан юкъахь даьхни дӀадохуш болу нах. Шайн дика лайш буьйцучу хенахь АллахӀа цхьацца массо а, «ينفقون في السراء والضراء». Шаьш холчу хьолехь, аттачу хьолехь массо а Делан юкъахь ахча дӀахьош болу нах. Боху ша, хьаьстина бохуш. Цундела уггар чӀогӀа динан пайда беш болу кхо адам ду-кх. Ӏелам стаги, Делан гӀазот, Делан юкъахь къахьоьгуш верги, и Делан юкъахь даьхни дӀахьажош верги. Ва динан чӀогӀа боккха пайда беш кхо стаг ву и ши. Церан нийяташ цӀена хилча, цара чӀогӀа боккха пайда бо, нийяташ цӀена ца хилча, церан цхьа а пайда бац. Цундела къематдийнахь жожагӀатех дуьххьара чу кхуьссур болу нах и кхоъ ву-кх. Нийят цӀена доцуш. Цундела, «اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, писаллех ларлуш хилла деана доӀанаш ду. Къоьллех, писаллех ларлуш хилла аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла лардойла вай цу хӀуманах. ТӀаьхьа цхьа хаттарна жоп дала деза ду, хан яьлла вайн. Гергарло ма хедде аьлла ду, делахь а, ша хӀун дан деза, ша тергал ца во боху, ша дӀалелча, шен чот ца йо боху, кхидерг ца до боху. О, дӀалела, хӀинца хьо ма вара дӀахила веза-кх хьо. И леладе бохург хӀун ду? И ма бац, хьайн чекхдала деза бохург дац иза. Хьайна тӀехь тӀе кхочушдеш ву. А? Деца-ненаца дика хуьлу, йишица, вашица, девешица, дайшица. Цара хьо хедадахь а, ахь ма хедаде. Ӏийд дийнахь хуьлийла иза. Марха доьшучу, гӀурба долчу хенахь, кхидерг цхьа юьхьӀаьржахь, вистхуьлахь, телефон тухахь, воьдахь. Цара хӀуъа бахахь, уьш хедаш буй, хьо саца ца веза. Со гӀиртан, хьо дӀалеладо-кх ахь иштта, дӀалеладо ахь. И хьуна дӀалелича, ахь бохучух кхеташ верг вуй, кхетар ца кхеташ верг, иза цунна оьгӀаз дӀалеладо-кх ахь иза. Ахь дӀалеладахь хьуна ял шозза сов хир ю. И лела а дина цунах кхеташ волчул а ял шозза сов хир ю хьуна. Цунна шен гӀиллакх ду и, тӀе ца лацарий, хьуна дуьхьал ахь бохучух ца кхетарий. Иза вуьту хьо цунах тера ма хила. Хьалелийча бен дӀалелича, дӀалелаш дацахь гергарло, тӀаккха тӀеделла а хир ма дацара иза. ДӀалеладо-кх ахь гергарло, хьайчунна тӀе ца вогӀу-кх, хьайн гӀиллакх тӀе ца вогӀу-кх. Хала ма хета, собаре хила, АллахӀ дуьхьа лелаш ма дай ахь иза. Цунна дуьхьа деш а дац ахь иза. ХӀокху тӀехь тоам бо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.